míle agad. Okay, so tá fáilte romh go dtí an Seisiún Eolais seo. Cuarsa nua go leor é an Dioplóma Iarcheime sa Gaeilge go Mhúinteoirí. Curú tús leis a gcúrsa I mianóir na bliana seo, mianóir 25, agus bé an dara grúpa teachtaisteach mianóir 26. Agus is I ri na Gaeilge an seo I gColáis na tríóide atá an cuarsa Lonnaí, agus tá muid ag obair ar gcúrsa I ggófort le scoileann éidithis an seo I gColáis na tríóide, agus I ggófort le Institiúid Éidithis Marino, agus tá an cuarsa muoinethe ag an rion éidithis. Mar sin tá an cuarsa saoirneasca das na Mic-Léinn. Sa seisin seo Bránóid ar coppla rud ar le. I dosach bara cé dó an cuarsa seo, tá riochtainna seoirthe buint leis a gcúrsa seo, ní féidir le duine bith chuirteach ar, tá bránóid ar sin. Agus an sin bránóid ar na ranna a bhfuil bainteach go leis a gcúrsa. Déanamid lé ar struchtúir cuarsa agus ar na modúil agsúla a bheits le déine ag Mic-Léinn, agus an sin bránóid ar conas iarrthas a dhéanamh ar a gcúrsa. Agus ar deir ar fad an sin bránóid ar an bhíochtanas teanga, catha iarrthóirí level bí a héanamh a bheith sa Ghaeilge agus leróid faoi sin. Agus rinne me glán darmad me héna chur an aithna chuomh, is mi se dúirtar na cóirí agus is léchtúir me se rí na Gaeilge I gColáis na tríóide, agus mi se tá mar chóirdathir ar a gcúrsa seo, agus tá cuiomhanní réanán lena nniu chomá riarthóir chóirsa, agus tá agam go chuid agah a caint le cuiomh hana, cuiomhar níos ag mar bhile Lórála. Deireadh agus chuibh gur mis cuiomh mis sin a bhín sigantíhile an réfust ar bhín prescríbthgam agus má bhíon éon cheiste í rihan rud a seo be mis se brandhar an chat nó é féile bheith chuir an deire nó just chu réfust agam fáilt ru cheistení amar be. Ach sin mis cuiomh. Mar sin I dosach bara cé dó a cuarsa seo. Well, tá cuarsa seo díirithe ar Mhúinteoirí atá cáilethe agus chlóirithe mar Mhúinteoirí ar scoile, agus Mhúinteoirí ar bháile ó cáileocht an sin a bheith acu leis an Ghaeilge a bhúine go leibh na háir teisteaméireachta. Mar sin le chuirsteach ar a gcúrsa seo catú bheith cáilethe mar Mhúinteoirí ar scoile, agus chlóirithe leis a gcóirle múinteoireachta, agus chlóirithe go thomláin trí bhealacha dó nó rúis tú. Agus bránóid arís ar ball beag ar na hiarratais ar na riachtanis a bhhanan leis a gcúrsa, agus muid bránú ar an iarratas. Beag an Eolais an sin faoi na ranna agus faoi na scoileanna a bhfuil bainteach go leis a gcúrsa seo. Mar lo mé hana is I ri na Gaeilge an seo a gColáis na tríóide atá an cuarsa seo Lonnaí, agus I ri na Gaeilge bíonn muid I déine teagas agus taide a réimse na teanga agus na litríochta go príomha, agus tá muid mar chuid an sin go scoil na deangacha na litríochtaí agus na gcultúr I gColáis na tríóide. Mar sin Mic-Léinn an Dioplóma bé siad mar chuid go ri na Gaeilge agus an sin mar chuid go scoil na deangacha chomá. Agus an sin tá an cuarsa seo áireachta leagaing I ggófort le scoileann éidithis a gColáis na tríóide, agus tá fuair gníomhach sa scoil sin ag obair a réimse na Gaeilge agus an éidithis teanga go háirithe, mar sin bé an réimse sanolalas sin ag chuid na léchtúirí ar a gcúrsa. Agus I measc na gcúrsaí a chuirtear ar fáil a scoileann éidithis tá an M-id san éidithis lán Ghaeilge agus Gaeltachta. Agus an sin tá baint ag Marino leis an Dioplóma chomá, agus ar nóí tá sanolalas ag acu an sin in Institiúid Éidithis Marino I réimse an éidithis agus I mhúine na Gaeilge. Agus a ríscurtar bíad trí bhean na Gaeilge ar fáil an sin. Mar sin bé léchtúirí
ó na ranna sin ar fad agus ó na scoilní sin ar fad a lé leis an diplóma agus bé modú láirithe óhhaan leis na ranna éagsúla. An sin maididir le struchtúr a cuasa, cuasa rábhlíon é seo, cuasa póirtaimmsethe rábhlíon atá an, agus tá cuasa díortha ar nui ar Mhúinteoirí atá ag obair, agus mar sin bíon na léachtaí ar siúl cinál in ní uaireanta ibre agus ag go deir seachtainna agus léitheanta saoire agus mar sin curú an cuasa seo ar fáil agus le freastal ar Mhúinteoirí atá ag obair go lán aimsirthe. Bei ceithre bhudúil le déine ag mic sa chéad bliain. Agus breanóide ar na modúil ar ball beag, agus bé measúnú i gceist leis na modúil ar fad, agus meascán go bheasúnú leanúnach, aistí, físeán agus mar sin de obair grúpaí, agus an sin bé scrúdathe scríofa agus béil i gceist chomá. Agus an sin sa dar blian an sin bé 5 modúil le déine ag mic agus arís measúnú i gceist leis na modúil sin ar fad. Mar sin bé úlach ibre beagání níos tríime i gceist sa dar blian. Agus an sin le na chuis sin bé ar bhicléin tréimhse a chatha sa Ghaeltacht agus lerá mé bhui sin ar ball beag. Maididir leis a scéadúil an sin, sa chéad blian so a rís bé an ché grúpa eile tosú mí anár agus bé an ché terma ar siúil idir mí anár agus mí abráin, agus bé léachtaí ar siúil a rinne seachtainna tar éis an lei scoile démórt agus déirdaoin, agus im líana is ag 6 a bhí na léachtaí sin ar siúil. Tú uirchlaigh démórt in íon na hibre agus uirchlaigh déirdaoin. Agus an sin le linne terma bé rá lá umláine ar a campus ar an láthair a gceist chomá, agus im líana sathair na mí feabhra agus sathair na mí mhórta a bhí an. Tá bé an legan amach nach mór mar géine a brethir bhéilere. Agus léanta umláine a bhíonn sa gceist an sin ná ó na 9 go dtí 5. Agus is ar a campus an seo i go leis na tríóide a bhíonn mhór na seisiún sin ar siúil agus seans gombeach chur lá ar siúil in Marino. Agus an sin mar géine sa dar terma bé léachtaí seachtainúla ar siúil ar líne, uirchlaigh démórt, uirchlaigh déirdaoin, agus an sin a rís dhá lá ar an láthair. Agus an sin sa dar blian bé an scéadúil nach mór mar géine, bé léachtaí ar siúil ar líne, in ní an lei scoile, agus an sin bé 3 lá ar an láthair, mar rís bé 5 modúil le déine sa dar blian go mórtas le ceircín sa chéad terma, agus an sin sa dar terma mar géine. Mar sin cinál legan amach gar a bheith ar glórama agus ar scéadúil na bliana. Agus an sin luail mé an Ghaeltacht agus bé ceithre seachtainna le catha ag mic diplóma sa Ghaeltacht. Caicís le saoir na chéad bliana agus an sin caicís le linn na dar bliana. Mar sin im líana cha na mic caicís ar gathú rua agus is dócha go mbeidh rud céine gceist an blian se thugan. Agus curfar cuasa ar fáil agus loisín agus mar sin de. Agus an sin maididir leis na modúil hain rís cinál meascán go bhudúil litríochta agus teanga agus éidechais agus mar sin de, ach déanana mé chuirsís apaí ar na modúile bheits ar siúil ag mic an diplóma. Sa chéad blian sa chéad terma bé modúil litríochta an, dáanta, stáite agus scáilán, agus a bhudúil seo is ar a bhiliocht, ar an drámaíocht agus ar an sconaíocht a bheits mic na díriú, agus bé mar lehan ar na teachsna seo sa seomaranga, agus múna na teachsna seo agus mar sin de, agus buineann an modúil seo le rion na Gaeilge an seo a go leis na tríóide.
Agus an sin an dara modúla bheits ar siúil sa chéad terme sa chéad blian cumarsáid agus litirthacht agus modúl bliana se an modúl seo agus ben modúl seo be legan go modúl chéine le déna sa dara blian chomá agus go bunúsach modúltanga atá seo agus díróthir ar chrunas na Gaeilge ar scríb na Gaeilge agus ar a gomarsáid agus bé deis ag miléin ferbertí ana ar na skillan natanga agus cumas cinál agus muoín a Herbert chomá mar sin bei an modúil sin arsúil ar fanna bliana sa chéad blian agus bé legan gon modúil chéine arsúil sa dar blian chomá agus buinean an modúil seo le Marino. So lechtdor Marino a bhíons a bhail ar a modúil seo. En sin sa dar terme sa chéad blian bei modúil ar cuasaí curriculum agus curriculum agus cóhéic an tanmhatá air agus buinean an modúil seo le scoil an éidechais agus díróthir ar urbertí sa curriculum i ggóhéics náisiúnta agus idirnáisiúnta agus díróthir agus lethir béim ar cinál cóhéics bhuana na Gaeilge chomá sa modúil sin. Agus an sin an modúil dearnach a bheits ar siúil sa chéad blian pobl agus teanga modúil é seo go bunúsach ar stair hóisialta na Gaeilge an gcuid thuisteag go dtí an lá atá nniuán agus bé deisig miléin sa modúil seo mach na bhíana ar éonúlacht phobal na Gaeilge I ggóhéics na éagsúla agus leag verbéimer le ar héics na óhréimhse éagsúla a chahan solas ar stádas na Gaeilge. So sin iad na modúil amháin leis a géad blian agus an sin sa dar blian bé modúil an ar éadolíocht na Gaeilge agus buinean sé seo cinenne le teoiricí amháin le teagas agus le fólam teangacha agus a ríis leag verbéimer le ar chóhéics na Gaeilge san éidechas agus a ríis buinean an modúil seo le scoil an éidechas an seo go leis na tríóide. An sin a ríis cumarsáid agus litirthacht agus tá sé seo cinál cosú leis an modúil cumarsáid agus litirthacht a hain and is cumarsáid agus litirthacht a dó a ríis bunathe ar skillan atanga ar grinnes ar a gomarsáid agus bé deis ag miléin cinál a bheith tógáil ar na skillanní bhí Jacob sa chéad blian. Agus an sin bei modúil litríochta an teachs na Gaeilge trí na híisina agus a ríis buinean an modúil seo linne a rí na Gaeilge agus si aim an cuairsa seo cinna léirgus a thuirt ar tradiisiún litirthe na Gaeilge ó réine seanna Gaeilge go dtí ahbheochan na Gaeilge legamach chumach ag na miléin ar tradiisiún litirthe na Gaeilge ina omlána. Agus an sin bei modúil eile ag scoil an éidechais an Ghaeilge gon seo mar range agus modúil cinál practicúil in an Európar ar skillanna leabhartha éisteachta agus scríofa ach a ggóhéics na scoile agus cinál díúin sin ar an Ghaeilge sa seo mar range agus ar discuors a range agus mar sin de. Agus an sin ar deire modúil eile fahi an fróis modúil a ríis amháin le rí na Gaeilge agus amháin le cuasaí litríochta agus déna miléin inúcha ar sihir frósin seo agus a ríis díróthir ar na teachs na sin tá ar curriculum na meán scoile agus denthir plé chomá ar mhuir scríbhneoirí na Gaeilge le hití mórtí nach chainpóir go chunire líam ó flaharta agus mar sin de. So sin iad na modúil agus mar luúma an sin chuid eile gon cuasa atá riochtanach se an tréimhse a chaitear sa Gaeltacht. Mar sin bogam mé rainis go dtí
bhfuil chunas iarrthas a dhéana ar a gcúrsa seo, agus tá cúpla céim a gceis le seo agus tá sagan go mbíonn sé cinál casta go leor mar sin is féidir é seo a phlé ag deire an teisiún chomá más maiileh. Ach bíonn cúpla rud a tastáil le chuiristeach ar a gcúrsa seo, agus cúpla céimán chomá. An chéad rud ná gur gá iarrthas a dhéana ar líne agus an tíirta sin a cho dhéana well in am agus na riochtanis ar fad a chur fáil na bíon cápééis siar le tastáil agus iad sin ar fad a chur fáil. Bei CV rathe a tastáil agus féidir na rudí seo ar fad a chur fáil mar leis an iarrthas ar líne. Agus an sin fine se go bhfuil tú chláirithe leis a ggóir le múntóireachta agus a ríis tá sé tábhachtach go métha chláirithe tríomhhealacha dó nó rút tú. Bei cóib agus na treiscríomhaní acadúla a tastáil sin an bháisteach nó an bhanchéim nó an diplóma san éidechais. Agus bei dó a tastáil go hondóil sa cuasa sin. Agus an sin tastói fine se go bhfuil tú ag lefuil bí a hain sna skillanna teanga ar fad. Agus ní honan seo agus bí a hain a bheith agat san áirteist ach buineann sé le bí a hain de réir an rám a tagartha commúnta orpach go cheangacha agus is cinál caiidán ar lethatá an sin agus is féidir scrúdú teag a dhéana agus seanscoil scrúdú teag denta ag dtíana hana hain ag lefuil bí a hain agus fineise a bheith an sin go rá an caiidán sin agat nó béidir go raibh cuasa Ghaeilge denta agat in ollscoil a chéint agus go mbeadh an ollscoil sin an litir a chur fáil i dearbhú go bhfuil bí a hain nó caiidán níos airde agat sa Ghaeilge. Ach mar bhfuil an ionise sin agat, mar bhfuil scrúdú teag denta agat agus mar bhfuil aber céim agat a Ghaeilge. Bei scrúdú antrála ar siú gon diplóma seo. Ní gá an scrúdú antrála i dhéana mátá teag, mátá an ionise sin agat bhfuil bí a hain agat, ach mar bhfuil bei scrúdú antrála ar siúlan seo ar an 8 láide go bhí Deireadh Fómhair agus leró méid faoi sin ar ball beag. Agus an sin an rud deireannach a hastíon, más rud ag bhfuil tú fostathe is scoil faoi láthair, béirt litir a chur fáil ón bríomhéide i dearbhú go bhfuil riochtainna sa scoil agus a taú leis an iarrthas. Cearclúir agus an sin tuirfar túsáte de iarrthóirí bunathe ar a dahí mar Mhúinteoirí scillanna teanga agus an sin ar riochtanis na scoile. Mar sin díreach cinál a chuimre an sin conas iarrthas a dhéana agus na dátaí tábhachtacha mar bhfuil bí a hain agat mar bhfuil fineise agat go bhfuil bí a hain agat a Ghaeilge bei tú ná an tuairt faoin scrúdú antrála a bheits arsúlann seo a go leis na tríóide ar an 8 láide chun bhí seo. A go rís ní gá an scrúdú seo a dhéana mátá fineise agat ar chaidán bí a hain a bheith agat a Ghaeilge. Agus an sin bei iarrthas le chuiristeach ar líne agus an sprioc lá atá an ná an chéad lá go bhí na nullag. Agus an sin seans scuíthe taircint chonílach dá meach rud ar beidir an nasnamh cápéis nó dá meach a fannacht ar thurthaí ó teag nó an scrúdú antrála agus an sin mátá cinál gachrad cólínathe agus mar sin de seans scuíthe taircint omláin agus détá bheith sílam caiicí sin agat le ghlacha leis an iarrthas sin. Nus maididir leis an scrúdú antrála agus an bí a hain sa Ghaeilge a rís tá cúpla bailach leis a dhéana beidir go bhfuil scrúdú teag agat. Scrúdú teag sin teastas Eorpach Ghaeilge sa Ghaeilge in na Ghaeilge agus is cáilíocht cheachtarach é seo nach muine le leis na tríóide in éair agus tá fuireann teag lonathe
in ollscoil bháinúd agus cuirtear scrúdathe ar fáil le linn na bliana ag na leibhéil éagsúla. Mar sin b'fhéidir go bhfuil scrúdú bí a hain ag leibhéil bí a hain nó ag leibhéil níos airde déanta agat agus mátá is féidir éis sin na úsáid mar aonaise ar gaiid an Gaeilge. Agus a rí seans go bhfuil céim agus a Ghaeilge agus go bhétá beidir litir áil ó ollscoil in anad sin. Ach mar bhfuil an aonaise sin agat bé scrúdú antrála ar siúl i goláis na tríóide ar an nachtú lá de go bhí ar fómhair. Agus bé scrúdú scríofa, scrúdú éisteachta agus scrúdú béal i gceist. Agus tá pop ar samplach ar fáil ach an popper a iarrthóirí, so be cuimhin an popper chur thugat agus is féidir scríbthagainn nó spéisiúléirú sa scrúdú. Pas war chuige fan géad a bheitán agus ní thunan an scrúdú seo agus teag ní mar géana an dáród agus ní cáilíocht é an scrúdú seo ach an airad buine sé leis an diplóma a bháin is cinál scrúdú antrála a dáán ach nach gá an scrúdú a dhéana má tá teag agat nó bí a hain nó finis agat bhfuil bí a hain sa Ghaeilge agat hána. Agus a rís is féidir chuirteach ar an scrúdú antrála ach an éirimse líne, so léirú suime sa scrúdú antrála agus tá an éirimse ar fáil ar an suíomhéidir lín gon diplóma. Agus is féidir sin bheith buíochtíobh as sin a lína amach dá meach spéis agah tuairt faoin scrúdú. So sin é agus béidir gomranóch muid ar an scrúdú samplach inis béidir gomeach se sin áisiúil ar fa cúpla nóméid agus an sin gomeach ceisteanna againn amach se sin cearca leor. So fan go bheice mé. Go leis céil just rud amháin rá an sin Deireadh an bronn chuirteachar Conor san dom sílam nach nírann an cuasa seo dom agus tá díreachtaréis sé sin álamach mar cheappas go raibh sé buinteach le bailach a hain den ó héamh chláracán le na Comhairle Mhúinteoirí. So tréis sé seo just díreach chun ceist cuirt go háan tapa. Más rud é gur bhfuil sim armsa astrú dhéanamh ó bun mhúinteoireacht go man mhúinteoireacht agus mhúinteoireacht manscoile. An gcuirmisteach ar an mástrucht idicus mí man fór se thugan in ionad an postgrad diplóma seo. Bheith chuirt é sin dhéana a dosach báire. Fibe ar bit, yeah. So Ar an drochóir. No, it's coming just bhí me géir sin álamach cos yeah, tá mé tréis sto go déimlíní inana sa bhun scoíocht agus tá mé brain dead. Agus bhí an sin ag iarrthóirí eile agus os rud ag go bhfuil an cuasa muoinethe ag an rion níl aon sa lúpachtán ar an drochóir. Just dír tá sin níos tapú lei sin ará agus gur gur mágad Go bra, so bra námuid ar an scrúdú antrála inis agus a rís is féidir libh cóid báil ach ceistecurring é cheola thugah ban go bheice mé. Tá ceist ag Michael an sin freisin. Cé chu bhfuil tú Michael ar bhfuil a ceistecurring an sin? Can you hear me? Yeah. Gam leis céil don béle ach níl an beagání Gaeilge a gom. Just catch the one. Will there be a sample paper I've sent out asking for the sample of your test on the 18th? I haven't received the sample yet, and I also, when will we receive confirmation that we've been accepted to come in to do the test? And thirdly, will it be your own version of the tag, or will it be the same standard, or hopefully hopefully a little bit of easier? Because fibre bit. I can answer you in English. Just
Yeah, just to clarify things. So apologies that you haven't received an answer yet. There's at the beginning of the term, there's a lot going on, but we will get to you. And if you filled out that form, we'll be able to send out that sample paper. So I don't know if you've filled out that form yet, but if you could, the expression of interest form, and we will get to you with a sample paper as soon as possible. And as for being accepted, you are accepted if you want to take the exam. You can take the exam. So there's no kind of process for, if you want to sit the exam, then you're welcome to sit it. So again, if you just fill out that form, the expression of interest, we'll be in contact shortly with the times and that. So we have the date, the written exam will be on in the morning and the oral exam will be on in the afternoon. But when we have an idea of numbers, we'll be able to give people more exact times. And then, you're saying you're free to take the tests, and have I already been accepted for the course in January? And now this is an accepted, or do I have to sit it now? Obviously, yeah. Do I want to sit the exam? Yeah, no. So basically, the exam, you have to sit the exam if you have to provide evidence that you have B1 in Irish. So if you've done a TEG exam, you don't have to sit this exam. But if you don't have that evidence, then you would need to sit this exam to provide that evidence. So anyone can sit the exam who wants to apply to the course. And then whether you're or not you're accepted on the course depends on all of the necessary documents and also passing the exam. So is that a little bit clearer? Which is in Carcalure. Tá sé ceart go lá go thomláin. Gahintach mar fád gur mágad. Gahintach. Okay, so Brano with an scrúdú samplach go sciopí agus I don't think I answered your last question. Is it the same as TEG? It's not the same as TEG, but it is the same level. Okay, so level B a hain so Ghaeilge. So Cerculur. So scrúdú samplach é seo ach be an legan amach céine an. Chuid a hain, sinné cin an pápar scrífa, be se seo ar siúil ar maidin, agus be ceir chuid an, be clúas tuiscint an, léamh thuiscint, scríb nóireacht, agus an sin mír gramadí, agus be uairge lethe gceist leis an scrúdú seo. Agus be 5 mark an, don clúas thuiscint, 5 mark an, don léamh thuiscint, 5 mark an, don scríb nóireacht, agus an sin 10 mark don gramadach. Agus an sin cuide dó bei se sin ar siúil tróna agus scrúdú cainte a bheits an agus tríocha mark a bheits a gceist. Okay, so be an pápar scrífa an ar maidin agus be an chlúas tuiscint mar chuid gon pápar scrífa más maileat agus an sin be an scrúdú cainte ar siúil an sin tróna. So be clúas tuiscint an a dosach báire agus be gá chórá an agus cloise an dá chórá faoi go agus is chórá samplach é seo ach ní bheith an chórá scrífa ar a bápar tuisgur clúas tuiscint atá an ach bhí mar géirí cinál tuairim a thuirtí faoin gcinál ruda a bheith an. So be gá chórá an agus in sin ceisteanna bunathe ar chórá a hain agus ceisteanna bunathe ar chórá a dó. So lehéidí céim fá bhfuil na páistí có caintach sin aniu. Cad a de cot héimo sin iné de réir an Mhúinteoirí agus mar sin de. An sin be léamh thuiscint an, be alt le léamh agah agus an sin ceisteanna bunathe ar an alt, sin plí go leor. An sin be písa scríbhnoireachta le déine agus ní bheith gceistinte ach idir 100 agus 200 focail agus rud a cínt ar nós chórá a scríomh nó rifost agus be gá rogha an. So mar hampla chuala tú ar an radio go méid slád warga a Ghaeilge go luath, is fadó bhí tú ar sire agus bhhailleat an deis a hapú, glíonn tú ar do charapórig leis an scéile phlé leis, scríb an chórá a dhéanann sibh lena chéile. Agus an rogha eile an sin, bhí tú míthásta le seirbhí sé gan na fuairtú le déanaí, scríb rifost ina dhéanann tú gearán faoin seirbhí sin. Okay. Agus an sin ceiste cethair, cuirsaí gramadí agus lína bearnaí a bheits an.
Okay, so mar hampla chunnig mé an sconán an chalín ciún ach ní rud a cinint mé sconán ní cap. So ní acha mé na bríomhar neamhríalta agus rudí mar sin heistil si ó lia go curcií, so an rud a hastíine seo ná ó bháile gombeach ó agus séú agus mar sin de. Agus sin é an pápar scrífa, agus an sin scrúdú cainte thráthnóna agus bei slocht gard le léamh agah agus bei sé sin ar fáil ar an lá agus an sin chora generalta. Okay. Agus sin é, so níl sag bhfuil éon cheiste géine faoi rud ar bith, nó a chuomh nearna méid darmuid ar rud ar bith bhfuil Ní rihan éon rud eile lom. Fuil láthair péiscile, mar feicimid mo hagan ceistena. Tá ceist beag go gom a ggóir an scrúdú béal, so túir cearmána sem mé, so an scrúdú generalta is ar an scrúdú béal is ach bháin ag caint faoi dit féin de teaghlach agus de cabal tú a gcónaí de cábhaimsere, cad cén fág bhfuil tú go bhfuil sim a Ghaeilge dhéanamh agus ruí mar sin. Sin é, so level bí a hain atá an seo mar sin ní bheith aon rud cinál nach muinean leis an Políocht nó. Iya, ní bheith ceisina na dachar an ach tír gná chorá generalta. Agus a rís níos scrúdú teag atá seo ach détá go le breanú ar híomh teag le cinál tuairmáil bhí céir is bríle bí a hain agus beidir go meach sin ceirech. Ach gná chorá. Ok, gur mí. Yeah, páirtúirt. Cúla libh. Agus láta. Rion bhfuil ceist agat san sin airing? Brónar the ceist gofuí níos amachtain an freig a chuirt som sa sách casta a ríide. Tá ring sé chéimhléan sa cúrsa arts in gáile me Ghaeilge ach níos am vis rá tríal níos am bin lefa be héan dú bachse sin nachhain lei sin le pass sa chéimhléan arts agus má se a barlat literal nu rifostá hóigeal ó má léchtúid nu an academic office nu cin chéi a barlat in agus mar cancellation léchtúid is dú sé chéit an admissions office is admissions office sa gotí an grúpa gail an híh Ghaeilge gan chloiste, so ní sam cinná a bar libse a all letir tá mar sin. Letir an léchtúir bheith sin go bra? Tá riile. Ja, ceirciúil. Seán? Hi, Consagus. Há céim a gomsa dhéas an máscar músna dachsan os go galibh. So an bhfuil an céim son nach óhan nó gádum sa litir gáiltún os go chumá rá gúil mo gail macha góhant. Céim céim atá? An máscar músna dachas bési an más like an PME Ghaeilge. And bhí like Dear go meach sin go brach litir áilún, tá bhétá litir áil díoch le dearbhú ach bheach sin go bra mar aine se. Perfect, bimachas, go magus. Mléin ceiste le dunar beheile? Brónarm, just an litir an príomhide. Se? An bhfuil an sé sin ag testáil don iartas matá iartas déanta hana féin or like Tá, yeah, so mátá tú gobar is scoil faoi láthair bei litir tastal an bríomhide. Agus más rud gur chuir tú má thosa tú ar an iartas hana hain agus má chuir tú isteach ar hana hain tá sé sin go bra bei tú ná chur leis a rís nó é heola thuganne agus bheith sé sin go bra. Ok, gur míle. Ceirciúil. Agus bhna bhfuil mé ag obair mar bhúntóir inis is scoil ní cáig mé áil ón príomhide mar ní léon príomhide gom. Bhfuil go ddíoch, ní étá a chur fáil agus bheith sé sin ceirciúil. An chance fós a gom. Tá, cínte. Sin go ceiste an tú wasca an seo. Cuppa can? Ó tá, yeah.
Okay, so an chéidir an sin an scrúdú cainte, so ró gníomhíocht agus rá pector, ní bheith sé sin a gceist a rís ní scrúdú teag atá anseo, an scrúdú antrála, ní honan an scrúdú antrála agus teag, agus ní bheith rá pector ná ró gníomhíocht mar chuid gon scrúdú. So ní bheith annach go mé alt le léimh agus an sin córa agus sinné. Does a candidate have to obtain pass mark in all sections or pass overall? Agus so chuig a fágéad an passmark agus cahamé is sin cíntu. Nílam cínta faoi sin ach tucha mé rás agad maidir lei sin má tá sé sin calculeor. So I'm not 100% sure whether the pass mark is in all sections, but I will find it out and get back to you soon, Michael, if that's okay. Calculeor. Cahan bheits an tréimhse sa Gaeltacht. Léana bhí siad an 7 lá feithead go bhfuil go dtí 10 lá go bhíúna sa caiicí siad kind of a lár an tairí. Yeah. Agus is dócha go mbein rud céine a gceist an bblin se hagan tá muid a cappa. Bhfuil éon solúpachtán leis an scrúdú antrála ócáid cluine. Bí a dagháling. Okay, má tá banis nu rud a cínta siúil ar an lá sin. Bí a dagháling agus feicmuid an maimmuid an an brastalirt. Ach cínta bí a dagháling maidir le sin. Agus tá rud cínta nach féidirlim. Okay, in nneanamid ceir seachtainna a go láiste na hair an fós má bhí mar an hena hain. An féidir múna le linn an ama sin. Yeah, maidir leis an tréimhse sa Gaeltacht is cuid riachtanach gon cúrsa atá an. Agus ní hamháin go bhfuil sé riachtanach gon cúrsa seo ach tá sé riachtanach bíonn sé a tastáil ón gcóir le Mhúinteoireachta le go mbeidh há cáilethe go hiomlán leis an Ghaeilge uaine go dtí leibhil na háirteiste go mbeadh an tréimhse sin déanta agat a Gaeltacht agus tú agus an cáileach seo idir lábha agat go bunúsach. Agus más rud é tuigim go méidir go mbeadh duna cínta múna sa Gaeltacht agus mar sin de ach caithfar an tréimhse seo dhéana déitá bíonn cásnaí ar leithán agus déitá chuiristeach ar díolúna cinál go hefigiúil san ollscoil ach cinál bheith próseas a gceist le sin agus an sin dentar cinál measúnú ar a gás agus bheithar fine se chur fáil agus mar sin de agus tarlínte sin ar fad ag leibhéil níos airde sa choláiste, so caithe tú chuiristeach ar díolúna aber dá meá a múine sa Gaeltacht ar fantairí ní rud be mar sin ach bheith cinenne le déine ag leibhéil níos airde san ollscoil maidir le sin, mar tá sé mar chuid chun cuasa chuid riachtanach. Bhfuil ceiste be heile géine? Ní léon táile ar an scrúdú intrála sin tá ceisian táile an scrúdú, so níl táile andó sin. Níl annach teacht. Agus más rud é go spéis agah tuairtfuoin scrúdú bheith sé go hiontach dá bhéiteach sibh an airm sin a lína amach an léirú spéise sin atá ar fáil ar híomh a chóirsa agus an sin beidh muid a dagháilibh agus bé cinál deimhnú a tastalhain na mééis bháin nu nach mé agus an sin beidh muid an na sonraí chur fáil maidir leis na hamantaí agus na honad agus mar sin de ach is a go leis na tríóide a bheits an scrúdú sin arsúil. Bhfuil ceiste agat an sin a rion? Tá bronner. Cuineart. An ceis ná tá mis díorhééis an PME an nura, so níl an droid den tá fós. So híomh level a dós leis cóir Mhúinteoirí.
ní se fátam tá se amach mar go chuile droid sinta ní sé troch ceart. Ú sin cear leir. Tá sé sin cear leor. Tá sé sin cear leor. Agus tá bailach dó agat sin éon rud is táhachtaí. Ein cheistelle géin sin? Agus tá fáiltear ó go bheith dagháling ach an rud táhachtaí ag go buinte se ná cinál an irim sin a lína amach más máileh an scrúdú an trála dhéana agus ben mu dagháil lihan sin le sonraí. Ok, a gatha gachrad san íartas bheitisteach rih an chéad lá go bhí na nullag más féidir an éair é. Más féidir bheachtas. Uintí bíon daoine fanachtar litir bhfuil tornú ag an mátá a chud cápééis sí trasríhíní ag sin ar fád agah be sin go hiintach ach mátá multóir seachtain na rámáil ceir leor ach má scoil saginge go bhfuil gachad eile agta. Sin bríomhid. cinn teann sin bhfuil costas a buint leis an Gaeltacht. Ní bheith be sé ar neisce nach mé chuomh go. Bétá an Lóistín agus na béaltí agus na ranganí ar fád clúdaí ná uintí fáin was daoine agus mátá chlánacha agus cuid si de géirí Lóistín do go héna thucrú le páistí agus a lehéid den is fuamh hain íochas Lóistín sin ach Har sin ítar tá gachrid snáir van. Brána má féidir just ceiste chur faoin iartas. Just bhí an €200 íc chun an iartas a chur seach an é sin a gceart nó an sin ceir leir. Go faúráis é sin becheart goach tá géirí an cós a thucrúla nach me ar roioine é sin íoc agus sin éá arás, mar tá bhí séca de gatainna muna nícinn si bh churbe é. Ach so jo faúrá sé cinnte ach géir thucrúla nach mé riile éag so má hagann sin na níos aine an vín si decursteach ar an gúsa chu rifuús tagamsa agus chuirme se bh an godéon glóirlan le feil an féidirling leimtharan chéim sin ach chuirmeisteach ar kenseling atarta in sin níomh agus chuirme fi níomh ní cuarta. Ní chuirta sin ag bra. Tup a níomhan go bra gur mágad. Heb gur chuirmeisteach an arm ditse inéú arné just le go mainach an glánach si sin ach pat sé ag anna agat jefaú ní stéine. Ínta go. An gá an trééis scoilteach dhéana má a coníir a Gaeltacht ach an rud cean céine ar an drochúir is cuid riochtanach an cuasa atá an ach go méidir sa chá sin go bhétá chuisteach ar dílúna agus an sin bheith cinál ahreithnuáin ar a gás agus go méidir go bhétá dílúna a áil i gás na speisialta so détá chuisteach ar sin ach a bheith deagháiling maidir le sin. Agus an sin nás car híomh na rinne hiag na formachí sin de chuirseach ar an scrúdú agus le chuirseach ar an gúsa freisin. Ar mágad fa sin. Ceistre go heile? Bágamid mar sin é má se gur míle maith goibh ar fád as teachtainnacht agus bíí deagháiling má táúna go tastáil nó má rihannéin ceistelle leh faoin gcúrsa nó faoin iarratas nó faoin scrúdú nó rud be mar sin. Ceir go leor. Gur míle maith goibh. Gur mí magí? Slán liv. Slán gur mágad. Slán agus bannacht.